Miya Solingta wo lugo rao gas mai ya hing ye PMJ Yojana gas ni mai ya hing ye tini Longtrai Valley sub division ni Solingta ni gas agency bromnang Brazil Debbarma akhe Simon Debbarma brang klang no tini yo press meet khe ye brang ni official nching yo khe ye joto lugo rao no sakhlai ye khna ha. No phaimani bagwi chwng tini oro press meet ni hwnmani karon wngkha, miya o chini je Solingta gas agency ni kisa koyekjon beneficiary rok borok gas maya hinwi road blockage khaikha do. Hingkhe o road blockage khaitini o kok kakha je borok gas maya hinwi. Hingkhe o je gas maya ni twi tangwi borok maya wngkha. Oni bagwi kisa sanani bagwi ang norokni muhungkha. Hingkhe actually karon hingkha hingkhe, beneficiary tongo romdi 3000. Hingkhe to kaisa truck gari phaikha hingkhe 324 ta, 343 ta tabuk no. 342 cylinder phaio kaisa truck gari o. Hingkhe hingkhe chwng ri mankha hingkhe 3000 ni bisingo 342 borok no chwng ri manai. Hingkhe tei bad baki borok hingkha hingkhe borok maya wng thango. Teisa next, teisa load phaikha hingkha hingkhe aphuru chwng teisa rio ta. Rotation wise o chwng rio. Kintu miya o hingkha hingkhe chini godown o gas kwrwi, tangwi hingkha hingkhe omoni swkangni dino gari kaisa hapmani 342 chwng already deliver khai paikha. Omo je Ujala connection, free gas connection chwng ri tongo. Hingkhe o gas connection chwng ri paikha 342, bad baki consumer tongkho, chini beneficiary tongkho, borok phaikha chini oro, phaimani pore hingkha hingkhe gas kwrwi ni bagwi chwng borokno ri maliya. Hingkhe omo bagwi thangwi borok kisa kok satini rogo wngkha, bujiya rok wngkha na, omoni bagwi thangwi borok ni oro road blockage khaio ta. O jaga road blockage khaio? Obo Solingta bazar o. Hingkhe tei swngmung khe lukurok ni swngmung tongo. Borok paisa phaikha yani gas maya hinwi abo khe lukurok ni. Obo hingkha hingkhe onek somoy o naidi, chwngbo chini oro phaikha hingkhe chwng kunu dini back khaiya. Tangwi hingkha hingkhe chini thani joto tongo. Je tongmani omo hingkhe tongphuru hingkhe chwng ri rohor do. Hingkhe borok hoito chwng bai kok rok saya na ba phone bai contact khe phaiya. Direct phaikha hingkha hingkhe o gas kwrwi phuru hingkhe malai yang thango ta. Hingkhe karon gas to sob somoi tong ya bole. Ani o jaga o ani Solingta gas agency o motamoti 10,000 consumer tongo tabuk. Hingkhe 10,000 consumer no ang rinani hingkhe ang 10,000 no to ek loge ri maya. Abo rotation wise ma rio. Karon gari bo ani ek loge o tin charta habya. Kaisa kaisa khe hao bole. Dino waisa kaisa, hingkhe kaisa ani gari sokphaio Agartala ni bo. Agartala o chini bottling plant. Hingkhe Agartala ni chwng jodi mankha hingkhe borok phaite phaite no jodi ang phone o jodi load mankha hingkhe phai sokphai ani oro sari o horo. Hingkhe horo to rinani sombhob ya. Pore dino rikha hingkhe no o je 10,000 customer ni bisingo 342 jon se manai. Bad baki maya wng thango hingkhe omo lai kisa bejal wngo ta. Omo to sob somoi choli no tongnai abo to. Sir, miya ni je jwngjal achaimani, Pradhan Mantri Ujjwala Yojana ni twi jang le. Hingkhe chwng lukurok ni khukti nugwi mankha tei khnai mankha je ek logi apply khlaimani bisingtwi baksa khe mano, wngya khe baksa khe maya. Jara maya wngwi tongnai rokni bagwi norok tamo uansukjaknai? Maya bolte naidi, kaisa tongo chini thani o NIC reject, tei kaisa tongo OMC reject hinwi. Chwng borokni data jotono nahawi akawi chwng data entry khaio. Khaimani pore bo jodi yang clear wng phaikha hingkhe to wngkha. Hingkha hingkhe obo to net ni samung. Ek loge o chwng 100 200 no bo khaimaya, karon chini bo hajar hijab tongo. Hingkha hingkhe chwng khaite khaite hoito age kisa kisa wngnai do. Hingkha hingkhe maya o kok ya, phaidi chini oro bo Aadhaar card simi twi phaidi. Aadhaar card twi jodi check khaiwi tamo borokni bahai bejal, chwng omo borokni Aadhaar card number naiwi wngkhai kha hingkhe chwng sai mano ta. Hingkhe jodi maya rok wng tong hingkhe ba tamoni karone maya, abo chwng sai rwnai borokno, jodi mankha hingkhe to chwng rwgo. Norokni office ni bwkhaktwi khlai maya lahar kasumai rokno tamo sawi lahar? Borok to eko ang thasing no thasing sama hai, je 342 ta ni aro kok phaichua gata. Hingkhe hingkhe miya o gas kwrwi ni bagwi borok malang liya. Hingkhe khwna o phai tongo ani wngkha, load phai tongo. Hingkhe tini manjak, tini to Agartala ni phaite phaite bo hor wngnai, hingkhe horo tang bo swk ri manglak, hingkhe khwna o bo no rinai ta. Sir, nini, please. Ang Solingta Gas Agency ni proprietor, Brazil Debbarma.